Tengo esta unidad de la marca Trane que es 5 toneladas. Dice que fue hecha el 9 del 2020 con refrigerante R410A. Tiene un capacitor de 77.5 microfaradios. Es el original. Todo está original. Ventilador, compresor. Pero el compresor no prende, sino que solo el ventilador. Ya le medí continuidad a las 3 patas del compresor, la del Hard Star, la del Hair aquí en el capacitor, estas dos que vienen al contactor, y me da continuidad, no está aterrizado. Entonces el video de hoy es para enseñarles a cómo instalar un Hard Star, que esto lo que hace es que le ayuda a poder arrancar al compresor. Y de ahí es toda la función que tiene esta pieza. Son dos, es un capacitor y un relay, que viene siendo de 4 y 5 toneladas. Yo le intenté poner, lo probé con un capacitor de 85 y tampoco, no encendió. Entonces voy a ver con este. Aquí me da las instrucciones de cómo instalarlo. Si tengo un capacitor que viene siendo este solo tiene 3 cables. ¿Sí ven? Este es el capacitor que viene siendo de 270 a 324 microfaradios, y este es el relay, y estos son los 3 cables. Entonces me dice que, basado en las instrucciones, yo ya sé cómo instalarlo, pero me dice que el cable negro va a ir al contactor, el rojo va a ir al común y el cable amarillo va a ir al hermético. Entonces, basado a eso, vamos a colocarlo. Aquí estoy conectando el amarillo al hermético. Y este rojo va a ir conectado al común del capacitor. Lo podemos conectar aquí en el capacitor o lo podemos conectar en la otra línea del contactor. Y este negro lo conectamos a la otra línea. Ahí ya quedó bien metido. Entonces ahora solo voy a colocar esto para que se quede estable el relay, que aquí mismo en el paquete trae sus tornillos. Bueno, ya aquí quedaron sostenidos. Miren, tiene el strap, el tornillo acá, y estas instrucciones son las que trae el Hard Star, que dice que un compresor a la hora de prender es el que más consume en los equipos de una casa, que dice que viene consumiendo 45,000 watts. Entonces que es muy recomendable pues ponérselo esto para que facilite la arrancada del compresor. Voy a probarlo ahora. Aquí tengo el back disconnect, aquí está el conector, enciendo y ya, ahora sí encendió. Voy a medir el amperaje nomás. Ahora voy a colocar mi pinza amperimétrica y me está dando
Vamos a ver. 19 amperios. Ahora vamos a leer aquí en la etiqueta. Vamos a ver si tenemos. Y me dice que el compresor RLA debe de estar consumiendo 20.8 corriendo. Entonces quiere decir que está bien. Que aquí va bajando. Vamos a ver, ya empezó a enfriar acá. Es un poquito fuerte el sonido, pero creo que va a ir disminuyendo. Así que esto es todo lo que les quería enseñar, amigos.